Rumah bukan selalu tentang tembok dan atap. Kadang, rumah adalah seseorang, tempat di mana namamu tetap disebut, bahkan saat kamu tak ada. Tempat di mana doa-doa diam ditujukan hanya untuk keselamatanmu. Jika ada yang terus memikirkanmu, merindukanmu, dan mendoakanmu dalam diam, itulah rumah. Dan kau beruntung jika masih ada tempat seperti itu untuk pulang.